What is up, guys? Welcome back to another video. It's your boy Marlson. I'm sorry we haven't been posting 'cause of this coronavirus. Hope you all are staying safe. Shout out to the people in this video. And in this video, it's gonna be a short one. It's just my parents going to Oregon to visit my mom's family. And yeah, don't forget to like and subscribe. Okay, guys, welcome back to another vlog. It's been a very, very long, long time. I hope everyone is safe and healthy. Right now, we are down in Oregon, just visiting some family and friends, and we're going out to, what do you call that place again? Newport. So we're going out to get some fish. Yes. So we'll go ahead and show you who's tagging along. And we have some new people in the video, so I'm gonna go ahead and just turn it around and see you folks. See, so we got Garidor. We have a new guy on the vlog coming all the way from Kansas. All right. So we got Julius. All right, so Julius. Iei wen, Python. Ifa we tam nurmi? Oh, Victor. Nope. Wen Rea. Okay. Pwan ina efoch ikenan. Pwan parari. Mira. Wow. Sipwe pwan soposopono. All right, so we have some new people on the vlog right now. You guys wanna go ahead and introduce yourself? What's up, Anthony E fam? My name is KR Hart Toes. Hey, what about you? My name is Derek Castano. First time here. Oh, where are you? So you're from Kansas, right? Yeah. Oh, nice. What about you? I stay in Oregon. Oh. I live in Charleston. Hey, you guys wanna say anything to all the audience and whoever is watching on the YouTube right now? Subscribe. Subscribe. Yeah, you guys gotta subscribe. You guys gotta comment, like this video. And you guys take care 'cause this coronavirus still going on, you know? Yeah, everybody stay safe. Yep. All right, cool. Nice. All right, we'll see you guys in a little bit. Yep. Here you go. What's up, couple? Yep, seni Kansas City, Missouri. Iei lon Oregon. Oregon, Portland. Iei ta, okay? On coast. Ia, sokoti tomit pwe ina tawan week. Ekis ina war, iwe mo sashimi. Ina tawan. So kapur ngeni, ami mi katon. Kapong. Ngero, Steven. Good. One minute, siparo. Yeah. Iei, sokkola ngeni ekis ina atawe. Atawe ekkana mongo. Uchikeni manager. Iwe pwan apasa kapong, Carlos. Oh, ach kapong. Ngenikemi meinisin. Kinisou ren ei ran ikenai. Apu. Back on YouTube. On the camera? Okay. Say your name. Okay. My name is Turk. Welcome, welcome. I'm a big fan of the YouTube channel. Hey, okay, okay. All right. Oh, Super Kansas City. Kansas versus Oregon, eh? Hey, okay, okay. Where's the other one? What's up? I'm from Kansas City, and my name is T.R. Harito. Oh. That's bloody knuckles. So, yeah, we're at the coast right now, and we're having, like, family fun and that stuff. Good job, good job. Good job. What about you, Kaylee? Kaylee, your turn. You? And Dilas Istaro is over here with the boxing glove. You guys saw me. This is gonna come out. Tie it really good. Tie it really good. That's the mask. No, wait, wait. I'm gonna go get the other one. Yeah, go on, run. Where? Where? The trunk of the car. Yeah, I told you to get it, bro. Oh, she. See that Nissan car? Check. Over there. Katie. Tirolo makkom, ami monson, ai kallap, ai samol. Upwe uwei am kinisou. O sokon kinisou mi pwal maien. Pwe a pwal wor mumu lon. Ina pwata ai tangeni ewe sokon kinisou mi maien. Tara maien ara son neme, ia man kala. Ekes arukorok sokopata nei. Son neme. Kinisou ngeni Kot ren kich monson. Lapalon ewe ran Nanowe, sa pwal tawe lon mochen Kot chok ngenikich. Ua rong ai kilisou ngeni monson are ngeni ekkoch chon sai, wor me Kansas, pwal kilisou ngeni family an Muti ren ei fansoun, mi weweiti pwe iei naman mo plan ngeni kana, kana musala me iwe, Nanowe me kilisou chok ngeni Kot remi ren ami pwal wor ami fansoun ngeni ach ei family. Kilisou ngeni chon Hawaii, kilisou ngeni chon Kansas, monson en chon Grants Pass, selifilifil iekkan are mwo sawar nge ia mi chok unusen kilisou me lapalon ai kilisou me apilikilip. Upwe ngeni Samach Kot ren meinisin. Ina enletin kilisou mi manau. Iwe, a kon pwal lam ai poraus. Ipwele ngeni Samach Kot poron. Sino Pastor Sati pwe a fesu ara mongo. Sa mongo, ipwe pwal ekieki ach program ekesol. Ina me ioreni, ia mi iore, am son neme ikan mongo, pwan mongo afalafal pwe kan ina am metin. Kan wor pesakil. Kilisou sa pur pwele om fansoun, Sino Pastor. So. Tori nani Lor. Lor a putano kikinukei waseno ina ach kikar non mwo. Kirawo. Sottu. That's why you shower, man. Ewer, apu. Okay, okay. Iwe, sipwe fichi motor. Sipwe kara. Browse, Lord. Browse, Lord. Browse. Iei ausen parasosoto. Portland, Oregon. Iwe. Kinisou ngenikemi lon sossot katon. Amwo ita pwan me fiti kich mongo. Arpi? Oh, eto. Iera, ira i, ifa? RJ. RJ? RJ. Say hi. Oh. Hi. Hi. How are you? Awesome. Karabu? Abject. Ira wa fukit. No, it's right there. It's right there. The drone? Oh. Ooh. Then who's controlling it? You? Him. Oh! What does it look like when I put it in there? Is it gonna put the camera on it? Why do I not see it? Camera. What's up, couple? Congratulations, Sefet. Io, Nor. Epwe poputa. Io. Mister Sabu Carnes, masa. Ya, YouTube. Hey. What's your name? Nene? Your name is Nene? Okay. That one! Over there! Wait, let me try to, what does it do when I do the VR? Mete no ha. Oh, I see him! Ready, RJ? I see him. What is teeth? Oh, it's coming. Ara chok katei. Hey. Wor mefio. Okay. Met mefiom ngeni ekkei chon, eh? Pisi sek tiken ngang pwal pwalong, pisi pwe ka. Hey. Hey, this is a video. Oh, okay. Yeah. Thank you, thank you. Apasa, oh, thank you for having us over. Ewer, kinisou chapur ngeni ami Monson. Ewer. Ewer. Yeah, mi chufengen ren teno. Ewer, ewer. Esa tawani. Kinisou ngenikemi. Ewer, kinisou. Kese pwan apasa mefiom. Ewer, kinisou chapur ren fansoun sa pwal chufengen. Ewer. Ame tomo Kansas City, pwal yon lesor. Allah. Kinisou ami. Kinisou. Alright, thank you. Oh. Ngenikemi ekkana chon Guam, me ekkewe chon Chuuk, iei ketiwano ren Arpi. Ese wor, maybe pacheta we lipstick ika. Okay, apasa kapong. Kese apasa kapong ngeni io. Kapong nei Monson chon ngot. Enough. Okay. Hello. What is your name? Nene. Nene. Who's your dad? Garnes. Garnes? Oh, your dad's name is Garnes? Yeah. All right. Well, do you wanna say anything? Thank you for coming. Thank you for coming. No, thank you for having us over. Okay. Thank you. Lon sokkopaten met mi fich are epwe anepi won ach ei family. Apolota, apungoweiti pwe emon semei chon aporausa usun feioch nge nupwen e wor tong me tipeu ina na nampa eu feioch seni ekkei feiochun sikangamen. Era nge usun nge ina monomonon ei feioch. Emon mi eani tong lon tipeu, iwe a fiti pwe i mi eani feioch. Ia men aucheani pwe ngeni ach ei family, fan itan sia men mochen feioch. Iwe ai lifir nge ina met ngang upwe soulap are, pwe era ngeni kich are, ia men mochen feioch. Iwe lupwen ika era pwe ia men mochen feioch, iwe kapas usun ewe tong me tipeu. Iei ai kana soulap pwe tirow ekkan mwan. Lapilap. Iwe, ngang upwe alelia ar fansoun ar repwe poraus ngeni kich, polom, Roma. Ia pwal lolopol, ia pwal lolopol, feli sor sepe am poraus ka. Ipe, akkomwa lom. Ra pwe esach. Nge pwal rongei me ren sopwal akkomwa. Wesach. Ia lelian, ia onofar. Lon ekkei sokkon wewe. Iwe kich is ka ra pwe esach. Iwe ai pwe ngeni Popet. Isopet pwe ka weweiti leliom. Pwe le wisan mo pwal alomata ach fansoun. Kan tira pwe mi kan mix, mefi pwe me. A chok lap me ikan. Nonno ren liapas. Iwe, napata. Rongei kan nan nemes, tiron. Le fansoun, Opet, met, Ka memmefi met upwe share ngeni ach ei family. Silifilifil. Aiei leniom. Kinisou ngeni ewe Samon fetan. Chikini family on auchea. Iwe ra itono, won asaran ngang ua tono lemen. Kinisou chapur, samach kei, en samach ewe Peter, mi nom lefilach, won foron, are tetten seni Philip. Mwen ipwe pwan sopwelo, efiom, portion, seiwa, kopeta wisan, pwene kemi, iro are sapwal, pun met ika, esap, nefita kopeta wisan, pwene kemi. Iai Michael, are, epwe pwal motion. Sorry, no. Ena. Kopeta wisan, pwene, ach kei na, asea. Pwele fansoun a pwal, pwele, samach, mi ruepek me rei. Iwe ina pwata mi pwal sokkono pwal lenian me rei. Ar me tungor ngeni ia, samach, Samon. Ekkewe chiechiei pwal chon Kansas, ngang ekieki me ren ngang chok are tongeni pwal meitek, mi wor me ra pwal kisin me ekieki are pwal chon atoto me ngang pwal kisin. Nge i sa napanapen chon mong, chon Kansas sa tori. Wor ren sa tori. Wor ren na. Ren kinisou chok ren. Esap wor met ngang upwe pwal apasa, chok fokkun wei. Pwal ach kapasen kinisou. Aewin ngenikemi am kon toto seni Kansas ren ei aukukun. Umoumoch am aia kuna me lon pwal ei nenian. Fan iten chok an Kot nonnom lon ami mi pwapwalo, fan iten ei fansoun mi pok, sipwe tongeni luku me masouen an Kot kokkot. Ika pwe sipwe tongeni pwarata nge emon me emon non sipwe ika pwisin ach ekiek, me met sipwe tongeni pwarata me fori we, kan chommong epwe ekis aro, kan itingaw ngenikich ach sisap tufich lon. Iwe, fan iten chok an Kot a pwisin nonnom lon kich a tongeni pwe Kot a met a masouen lon eu me eu ach kewe family ika emon me emon kich, iwe ina popun a men pwal tufich. Esap pwal tongeni ach sipwe achifoua ne pwarata me kinisou ngeni Kot me mwareiti. Iei popun sipwe uwei ach kinisou ren seni am tolong lon pwal neniach lon Oregon, pwe am mi menemenoch ina mo ren pwal met a tufichin masouen lon ach kei family, ika pwal met a kokkoten lon pwarata lon seni, mi kinisou ren sokkun meinisin tufichin a mi pwapwa lon pwisin emon me emon. Iei popun sa men pwal pwisin mefi ach fos, pwal ach tong, pwal lon ei fansoun sa tong lon ei fansoun, ei fansoun mi auchea ngenikemi am kon toto. Kinisou ren met oua pwal atoto ngeni, met Samach Kot a pwarata, Kot ami kokkot mi murinno, Kot mi fang ngeni pochokun, weweiti me silei me angangen fotopin ika kokkoten, iwe popun a fis murinno, sia tongeni pwan nonnom non ei fansoun. Pwe am pwapwa, kinamwe, pwan non ei fansoun, sia mo sa pwan papasen, en nukun Kot, pwan ach ei fansoun, iwe popun ach kinisou, sia tongeni tonong non ach kinisou, seni ach ewe ran tori pwan me masouen non ei ran ikenai. Ewe pwan ai kinisou ren samach we me inach, ach sa pwan churi non ei fansoun. Ren itenatasir, kinisou pun sia pwan tongeni ach sipwe pwan chok non ei ran ikenai a men inis ach pwapwa ren afaniten met masouen ach Matthew ran mak. A men pwisin mefi, a pwan pwisin isi, iwe a men inis ai pwapwa, a men non afaniten ewe ran mak. Iei ai kinisou ngeni semei we me inei, ren mi achocho ngeni kisin ei weiresin ei fansoun me oua wor pwan lelier, pwan achocho ar pwan kinisou ngeni pwan meinisin. Sia mo sefani iteiten emon me emon, iwe ach sipwe tongei am kinisou chon Kansas, pwan tufichin, sia tongeni fori, sia tongeni fori, iei ach kinisou. Amo Kot epwe sopweno ne afeiochuch, pwan me emon ami, pwan tori, pwan sipwe aimwotesen, Kot epwe aimwotesen, pwan Oh yes, finally. Now I get the chance to, like, take a picture of you and then take a video of you. You see? Huh? Hey, don't be shy, bro. Come on. We'll go YouTube, TikTok. Yeah, since you're really active on TikTok, I want you to say something on YouTube. Okay. What is your name? Huh? Realina. Say louder. Realina. Okay. Okay, do you have anything to say? Huh? Can you tell everybody to subscribe? Like, subscribe to our channel. Huh? You wanna say hi to your family over in Kansas? Kansas, Missouri. You wanna say hi? Okay. Oops. Ngero. Say something. Say something to Kansas, your family over in Kansas. Hi, people in Kansas. Okay. Ngero, kose. Yeah. TikTok, TikTok me Marlson. Yo, okay. Come on, so we can show. Okay, okay. Okay. Apasa, apasa fan ami kapong ngeni chon, ngeni ami ko. Ia kopwe kapong ngeni Kansas. Kapong, kapong, kapong. Eh? Ia, aramas ra tonong kapong ngeni. Yeah. Okay, come on. Okay, we're gonna go do it at the hotel. Huh? Okay. We're gonna do it at the hotel. 2 hours later. Apureno, anewa pichei. Okay, okay, wesen. Nge tapwala. Ifa char, ifa char. Rese mo war, ier se mo. Am chok ai dad. Ai tekio titila e. Ia, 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 ina mi wan. Don't the couple wanna please. I love. Oh. Ewer. Pichei Kerko. Ambassador. Chok. Ina, pwe chok, ina pisekip ka, pwan kuroto. One eternity later. Oh. Bueno. Ka fos ngeni chon RPO? Ak, oh. Sia. Say hi. Say hi. Wara kokki. Iei, ambassador. Pichei. 223. 223. Atawe piseku. Ha? O, pwan kana chommong ran luggage. Iei, sap kapong. Sap kapong sefan. Iei. Kapong. Yeah. Bye bye, baby. Iwe ina sap pachu. Are ra pichei. Iwe, sa ika kasuno ngeni ekkei repwene pwan no. Bye bye. Bye bye. Bye. Say hi. RJ. RJ, kapong. Iei, ati sapana. Era ti koreo. Ha? RJ. RJ. Iei ra oti. Eso. Oh. Ek, tera kato, ine te sapit, ha? Ia. Ko mwi makuro, Maria. Nge me chok. Bye bye, RJ. Ifa ita ran? Mariah. Mariah? Mariah. Oh. Bye bye. Oh, iei ika Stephen. Sa ngori om kapong. Sa pachu. Ina sa chu ika sipwe chu merapeka. Okay. Ka chok fiti Mommy Lily? Nge me chok. Emon pwan fiti nei babysitter kana. Ina, ina. Very. Wait. Ia, mor chok mor ngeni.